La période des 1000 premiers jours de l'enfant court de la grossesse jusqu'à l'entrée à l'école maternelle. Des premiers mois de grossesse aux 2 ans de l'enfant, les 1000 jours sont une période capitale pour le développement de l'enfant, mais aussi pour les parents. Cette phase de croissance sensible recèle des enjeux pour le bébé et influencera pour une grande part sa santé et son bien-être tout au long de sa vie. Durant cette période, le cerveau et le corps se développent à une vitesse extraordinaire. L'enfant interagit, explore et découvre le monde. Les environnements où grandit l'enfant, ses premières expériences de vie peuvent durablement influencer son développement et sa santé à l'âge adulte. Sa konsep 1000 zour la, se enn konsep extrememan inportan ek interesan. Se enn konsep mondial kot Moris, mo bizin dir, gras a lasosiasion GEM, Groupe Enfant Mère, nou osi ariv preske o mem nivo ki Lerop avek tou seki nou pe fer. Donk, le 1000 zour, se sa peryod, sa fenet ki ena ant le moman de la konsepsion e zanfan so 2 an. Dan sa peryod la, tou zafer pas tre, tre vit. Savedir, mama la pou ena konsepsion, mama la pou port so bebe. Dan 9 mwa, nou sorti a de selil, nou ariv enn bebe de 2 a 4 kilo. Apre, ant sa nesans la ek sa 2 an la, zanfan la so servo pou miltipliye par de milion, miliar de fwa, so bann neronn pou devlope, so pwa servo pou miltipliye par kat, so tay pou grandi. Donk, dan sa moman ant 0 ek 2 an la, ena boukou, boukou, boukou devlopman ki fer. E samem ki nou tou kone ke si mama la gagn enn infeksion, gagn kiksoz, enn iradiasion, enn problem pandan so peryod de groses, zanfan la kapav gagn sekel. Kifer? Parski zisteman, ena sa ipermetabolism ki pe deroule la. Donk, se enn fenet bien frazil. Si enn mama, par exanp, gagn toksoplasmoz, so bebe kapav gagn toksoplasmoz. Me se enn moman bien frazil ki nou, nou anvi tourn sa an oportinite, parski si bann move zafer kapav gagn bann move konsekans, si nou fer bann zafer korek sa peryod la, nou kapav ena boukou konsekans sur le futur. Par exanp, sa a ete siantifikman prouve ke si lanitrision, le devlopman pandan sa faz la korek, sa bann zanfan la, zot pou ena mwins patolozi kardiovaskiler, ipertansion, diabet kan zot vinn gran. Donk, tou sa bann fleo la, se bann fleo ki exist dan Moris. Donk, kalkile ki zis pandan enn faz de 3 an, si nou fer lesoz korekteman, be nou bebe, nou adilt de demin, nou popilasion morisienn de demin, kapav enn popilasion kot ena boukou mwins sa bann patolozi. Se prouve siantifikman e se sou le term epizenetik. Savedir ki si nou fer lesoz bien, ena bann sanzman ki arive o nivo expresion bann zenn ki permet ki sa bann lafnet ipertansion, sa bann lafnet diabet la ferme. Donk, nou pe koz lavre prevansion de sa bann maladi la. La, nou pou dir, be ki nou bizin fer? Ki bel, bel zafer nou bizin fer? Pa ditou, se de soz tre sinp. Mama la bizin ena enn dayet normal. Nou pa pe demann gran soz. Li bizin manze korekteman, li bizin get bien avek so dokter ki li bizin manze, li bizin swiv bann zafer de baz. Pa manz enn ta diri toulezour, bizin manz bann prodwi letie, bizin manz bann frwi, bizin manz bann legim. Ou pou dir mwa, dokter, sa nou tou kone. Wi, me komie fer li? Nou tou kone, wi, me komie fer li? Se sa le problem. Donk, mama la bizin pran so bann vitaminn, so asid folik, bizin pran seki bizin. Akousman bizin otan ki posib natirel. Moris, nou pe kas rekor dan sezaryenn. Mo pa kone kifer, me nou patolozi, nou bann mama paret bien, bien, bien malad, parski nou pe ariv preske plis ki 80% mama pe gagn sezaryenn pou zot bebe ne. E sa, Se pa bien pou Moris. Nou sipoze enn pei ki pe avanse, sa se enn gro pwin nwar. E sa, li pou donn sa bebe la enn mikrobiot, enn tib dizestif ki pros avek enn lasal operasion pou preske tou le lon de so lavi. Tandi ki si enn akousman normal, bebe la gagn enn mikrobiot pros a limin, parski linn pas par so mama, e li boukou pli benefik pou bebe la. Sezarienn, bizin bien mazine e bizin diminie. Aster kan bebe ne, lot lamod, donn li dile dan bwat. Me non, sirtou sa premie dile la, kolostrom, li extrememan inportan. Donk, alete. Apre, si bizin konplemante, apre, si bizin fer lot zafer, nou a gete. Me met dan latet ki aletman, se enn de bann meyer zafer ki ou kapav donn ou bebe. Ou rod fer tou pou ou bebe. Wi, mo bebe pou al meyer lekol, mo bebe pou fer tou seki kapav. Yes. Me selman, si ou pa donn li sa kolostrom la, li mem pa pou gagn sa bann fakter ki pou permet so servo devlope. Donk, donn li dabor bann zouti, apre nou koz lekol. Donk, se pa zis enn travay mama bizin alete, li bizin et souteni e tou lemonn dan lafami bizin soutenir li. Donk, mama, akousman, nesans, e dernie zafer ki bien pe dan nou 1000 zour, se antibioterapi. Moris, sak terne, sak lafiev, ase enn dimoun tonbe osi, tou se antibiotik. E sa osi pe zwe enn vilin rol lor iminite. Covid inn pase, la nou tann dir ena bann lezot zafer pe vini, nou popilasion bizin ena enn iminite ki tini larout. Pou li tini larout, nou bizin ena enn sistem iminiter korek, e antibiotik a loutrans, kouma pe pase kot nou, li pe kas nou sistem iminiter. Pa zis zanfan, nou bann adilt osi. Ankor enn fwa, 1000 zour extrememan inportan, de soz sinp, enn bon nitrision pou lamama, pran so bann prevansion avek asid folik, etsetera, swiv so groses korekteman, marse, repoze, akousman otan ki posib normal, bizin alet bebe, mem si enn tigit, me bizin alete, e sirtou kalkil bien avan done e avan pran antibiotik. Cette période est ainsi un moment crucial pour répondre aux besoins essentiels de l'enfant et prévenir des inégalités qui se forment dès le plus jeune âge. La santé et le style de vie de la mère et du père avant et pendant la grossesse ont une influence sur celle de leur enfant, et ce, jusqu'à l'âge adulte. Pour que l'alimentation joue un rôle positif dans le développement du fœtus, il faut favoriser un bon équilibre alimentaire en ayant une alimentation variée, riche en fruits et légumes. La malnutrition, elle, provoquerait des perturbations sur le développement mental de l'enfant et sur son développement moteur et pourrait favoriser les mêmes maladies chroniques à l'âge adulte.